güzel gülen dostlarım. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Şimdi bu bayana ne oldu diyorsunuz? Ameliyat mı oldu? Yüzünü mü kestirdi? Ne hale geldi? Haklısınız. Ben bile şu anda kendime bakarken inanın korkuyorum. Tekrar şöyle bakınız efendim. Bir botoks yaptırdığınızda ki halinizin son şekli. Tabii ki ben botoksa karşı değilim. Haşa. Tabii ki ufak tefek ışıltıları severim. Ama abartılı olduğundaki halini size göstermek istedim. Gerçekten yüzümüzün simetriği bozuluyor, anlamı kayboluyor, karakteristik olarak da hiçbir ehemmiyeti kalmıyor sevgili dostlarım. Geçenlerde şöyle magazin sayfalarını karıştırırken Japon bir defileye rastladım. Yeni bir trend var. Yüzünüzün daha genç ve diri görünmesini istiyorsanız, botokslu görünmesini istiyorsanız, lastik, bildiğimiz eczane lastiği. Evet, defilenin en önemli konusu buydu. Biz bu bayanları neden bu hale getiriyorlar? Lütfen söyleyiniz. Yani dünya akımı yani bizim üzerimize odaklanmış. Kadınlar muhteşem olmalı, kadınlar harika görünmeli, hiçbir kusurları olmamalı. Aman aman aman. Neymiş efendim? Lastiği takarsanız elmacık kemikleriniz görünür, dudaklarınız yukarıya doğru kalkar, şahane bir görüntü ile karşı karşıya gelirsiniz. Yapmayın, etmeyin. Sevgili Japonya, sevgili Amerika, Fransa, tabii ki modanın en damar noktası. Bu kadar da yani bizi bu hallere taşıyacak farklı yeni sunumlar karşılaştırmayınız, göstermeyiniz. Biz doğal halden memnunuz. Kendimiz olmaktan memnunuz. Biz bunlarla takarak mı yürüyeceğiz sokaklarda? Yapmayın efendim yani. Güzel dostlarım, haksız mıyım? Yani şimdi lastiği takacağız, elmacık kemiklerimiz bu şekilde görünecek, biz sokağa çıkacağız. O zaman ne anladık doğallıktan? Suni dünyaya hoş geldiniz. İnanın konuşurken bile zorlanıyorum, konuşamıyorum. Gerçekten konuşamıyorum. Ve çok gerildim. Evet, biz bu akımı reddediyoruz. Sadece küçük bir nüans yapmak istedim. Benim de ilgimi çekti çünkü bu olay. Lastiği kafama doğru takabilirim. Oh, çok şükür. Kendime geldim. Evet, güne yine ılık bir bardak suyla başlıyoruz. Evet, yüz şekli dediğimiz zaman hani altın oral varmış, işte şahane bir oran olduğu için işte yüzümüzün simetri, işte gözler, burun, ağız tam yerli yerinde olacak. Altın oran. Altın orana tabii ben de beğenirim ama herkesin güzelliği kendine. Herkesin yüz simetriği kendince güzel. Kiminin gözleri küçük olabilir, kiminin büyük, iri olabilir, burnu kemikli olabilir, küçük, büyük, iri olabilir, dudakları ince, kalın dudak, ince dudak olabilir, elmacık kemikleri çıkık ya da değildir falan filan. Yani biz bütün kadınların güzel olduğuna inanıyoruz. Altın oran, biz altın gibi kadınlarız. Biziz ya, lütfen. Şeklimizden, şemalimizden çıkmayalım. Kendimiz gibi doğal olalım. Ben çok tekniker konuşmuyorum. Karşımdasınız, beraber sohbet ediyoruz. Tabii ki biz destek alıyoruz, destek veriyoruz. Yani yüzümüzün alt tabakası var, üst tabakası var. Bunların çalışmalarla, belli beslenme şekilleriyle, belli düzenli bakımlarla, belli bir zaman dilimine ayırarak yaptığımız egzersizler var. Tabii ki cildimizi dinç tutmak var ama abuk, sabuk, saçma sapan şeylerle bizi lütfen psikolojik baskıya uğratmayın. Ne olacak? Günde birkaç dakikalık egzersiz, nemlendiricini sür, kendini mutlu et, güzel görün. Yani çok ileri seviyede taşımanın, aman Allah'ım ben işte gideceğim, gözaltımı aldıracağım, işte şuramı aldıracağım, şu gıdığımı aldıracağım, telaşlanmak, yani bununla ilgili kendinizi lütfen strese sokmayın. Tabii ki dünya biz kadınlar üzerinde kilitlenmiş durumda. Biz aslında bir silah gibiyiz. Yanlış mı söylüyorum? Resmen biz bir silah görevi görüyoruz. Yani gerçekten biz kıymetliyiz. Yani kadın kıymetli bir varlık, bir anne en başta. Bununla ilgili de küçük bir
dipnot yapmak istiyorum. Kadınlara, çocuklara zarar veren insanları şiddetle kınıyorum ve bununla ilgili de başka bir yerde başka şekilde çalışmalarım olacak. Sizlere de bunları yansıtacağım. Yeter artık. Kadına zulmetmeyin, kadını öldürmeyin, kadına zarar vermeyin, özellikle çocuklara. Bunu söylemek istedim. Yüz yogasıyla alakalı olmayabilir ama biz kadınlarız. Kadınlarla ilgili de savunmamı yapmak zorundayım. Bir bardak daha su içiyorum. Bugün bu kadar neşeliyim ama neden neşeliyim? Bir kere ilk önce sizin karşınıza çıkmak beni gerçekten heyecanlandırıyor. Tabii ki acılarımız var, Mehmetçiklerimiz ölüyor, üzülüyoruz. Ama yaşama tutunmak için, hayata tutunmak için mutlu olmak zorunda olduğumuzu da biliyorum, bunun bilincindeyim. Bunun bilincinde olmak çok önemli. Mutlu olmalıyız arkadaşlar. Her ne şekilde olursa olsun. Vertigo ile ilgili bir çalışmam vardı. Bugün de biraz bir vertigom tuttu beni. Ara ara kristallerimin yerinden oynamasıyla baş dönmelerim oluyor. Bu bulantıyla geliyor tabii ki. Bugün de hafif tuttu. Minik bir egzersizimi yaptım. Ne yaptım? Derin bir nefes aldım. Baş dönmem çünkü aniden gelince hemen ilaca sarılmak istemedim. Sonra ilacımı kullandım. Tekrar nefes aldım, verdim. Başımı mümkün olduğunca aşağı doğru indirdim. Sağ tarafa baktım, sol tarafa baktım. Daire daire hareketlerle tekrar yukarıya kaldırdım. Gözlerimi sağ üst tavana doğru baktım. Sol üst tarafa doğru baktım. Tepeye. Sağ kulak arkasına bakıyormuş. Arkaya bakıyormuşçasına gözlerimi çevirdim. Aynı şekilde sol tarafa gözlerimi çevirdim. Tekrar merkezde durdum ve gözlerimi kapattım. Çünkü vertigo ile birlikte, baş dönmesiyle birlikte gözlerimiz de etkileniyor. Göz kaslarımız zaten yeterince zayıf. Tekrar sağ üst, sağ alt, sol üst, tepe. Saat 12'yi gösterecek şekilde. Tekrar sağ üst 1, sağ alt 2, sağ üst alt 3, sağ sol üst 4 şeklinde yukarıda merkezde buluştur ve indir. Evet. Baş parmağımızı tam kaşımızın şu noktasına yukarıya da askı şekilde nefes alıp veriniz. Aynı şekilde elmacık kemiğinin olduğu tam üst noktada askı şekilde iyicene bastırınız. Gözlerinizi hayretçe açınız. Açınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gözlerinizi kapatınız. Bu arada hafif bir bastırıyorsunuz tam şakak kısmına yakın şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırakınız. Evet. Nefes al. Ver. Baş dönmesi devam ediyor. Tekrar geriye doğru al. Yavaşça yana düşüyormuş gibi sağa kıvrıl. Öne doğru kendini al. Sol. Düşüyormuş gibi sol tarafa doğru. Ve merkezde buluş. Evet. Omuzlarımızı rahatlatalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet. Gözlerimizi açıp kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaşlarımızı kaldırdık. Nefes al. Ver. Evet, baş dönmemizin neticesinde tabii bulantı da olmaktadır. Bulantı ile ilgili doğru nefes alıp vermek çok önemli. Burundan alıp ağızdan veriyorsunuz. Tekrar burundan alıp ağızdan veriyorsunuz. Evet. Bugünkü bu vertigo çalışmamız çok minik yaptırdım. Diğer bir çalışmada bunu tamamıyla bir doktorla uygulama
yapmak istiyorum. Yani doktorun bana yaptırdığı bir uygulama yaptırmak istiyorum ki daha doğru bir bilgi verebilelim. Evet arkadaşlar, bugün çok kısa da olsa sizi görmek beni çok mutlu etti. Lütfen kendinize iyi davranın, kalbinizi sevin, kendinizi sevin. Diğer videoda görüşmek üzere, sevgilerimle.